Kekelengen ni Tuhanta Yesus Kristus, sipebagesi ka pengangkanta kerna bahan PJJ-nta minggu si reh enda, ibuat i bas Ulangen 10 ayat 12 seh ayat 22. Katana bagenda, Tuntuten Tuhan. Genduari, o bangsa Israel, begikenlah kai si ituntut Tuhan Dibatandu man bandu. Sembahlah Tuhan, dahiken kerina si iperentahkenNa, kelengilah Ia, dahilah dahinNa alu bulat ukurndu, dingen ikutken kerina undang-undangNa. Kubereken undang-undangNa man bandu sendah tama kesangapen man bandu. Langit si meganjangna kal pe Tuhan empuna. Doni ras kerina isina pe Tuhan kap empuna. Tapi mbelin kal kekelengen Tuhan man nini-ninindu. E maka ipilihNa kam i bas kerina bangsa-bangsa nari, janah seh asa genduari pe kam tetap denga bangsa pilihenNa. E maka mulai genduari nari, erkemalangenlah man Tuhan, olanai mekeng. Tuhan Dibatandu ganjangen kap asa kerina dibata-dibata, ras gegehen asa kerina kuasa-kuasa si deban. Ia kap Dibata si mbelin dingen mbisa, janah si nasa lit mbiar man baNa. La Ia rayo-ayo ras la Ia nggit ngalo sogok. IjagaNa tuhu-tuhu maka kebujuren idalanken nandangi anak-anak melumang ras man diberu balu-balu. Ia erkeleng ate man kalak pertandang si ringan i tengah-tengah bangsana, janah iberekenNa pangan ras uis. E maka cidahkenlah kekelengen man kalak pertandang, erkiteken kam pe mbarenda kalak pertandang i Mesir. Erkemalangenlah kam man Tuhan, Dibatandu, janah Ia sajalah sembah. Setialah man baNa, janah adi kam erpadan, erpadanlah i bas gelarNa saja. Pujilah Ia, sebab Ia kap Dibatandu. Enggo idahndu alu matandu jine perkara-perkara si mbelin ras mejin si ibahanNa man gunandu. Sanga nini-ninindu lawes ku Mesir, 70 kalak ngenca ia. Tapi genduari enggo bali ia ras bintang-bintang i langit, bilangenndu ibahan Tuhan Dibatandu. Terjeng jenda. Kekelengen Tuhanta Yesus, tema si enggo isikapken gerejanta, e me kap ndalanken kebujuren. Nah, adi ikawitken enda ras perikopta si berjudul Tuntuten Tuhan, berarti banci sikawitken adalah bahwa salah satu tuntutan Tuhan itu adalah ndalanken kebujuren. Nah, jadi enda ikawitken ntah pe ibabai arah situasi bangsa Israel, ope denga ia bengket ku Kanaan. Jadi enda deh kam kitab si iulangi ya, kitab Ulangen si iakap penting oleh Musa, iulangi nurikenca man bangsa enda. Gelah bangsa enda la lupa. Jadi situhuna adi siperdiateken poin-poin Ulangen ini adalah penegasan kembali hal-hal yang dianggap penting oleh Musa ketika nanti bangsa Israel nggeluh i Kanaan. La ia lupa bage, artina setelah mereka melalui semua kehidupan, mulai i Mesir nari, adi bas teks enda mulai nai ipilih jadi sada bangsa, seh ngasa kalak enda ndarat i Mesir nari, perjalanan padang gurun, akan memasuki tanah Kanaan. Jadi mereka tidak boleh lupa apa yang Tuhan mau, apa yang dituntut oleh Tuhan dari mereka bage. Bagem kira-kira sura-sura Dibata arah Musa. E maka iberekenna penegasan tentang apa yang Tuhan mau, apa yang dituntut oleh Tuhan dari manusia setelah dia melakukan semuanya. Setelah dia berkenan memilih bangsa Israel menjadi bangsanya, bukan karena kuat, tapi memang karena janji atas nenek moyang bangsa itu, e maka labo, artina Tuhan pun tidak mau pemilihenna itu dianggap sepele, atau apa yang Tuhan inginkan itu dianggap uga pe banci bage la banci, la bage ate Tuhan. E maka dia menyatakan apa yang dia mau. Adi siperdiateken kai si ituntut Tuhan, enda ndai 10 ayat. Situhuna dia tetap bermuara kepada, apa ya, bermuara kepada 10 perintah Allah, dan muara yang kekinian dalam Perjanjian Baru adalah pedah kelengi Tuhan Dibatandu ras kelengi temanndu manusia. Ku je kuidah muarana adi aku secara pribadi. Jadi, hal yang sangat dituntut oleh Tuhan adalah dua hal situhuna si ituntut Tuhan. Hal pertama adalah, sembahlah Tuhan Dibatandu. Itu berulang disebutkan di sini. Kelengilah Ia, dalankenlah kerina perentahNa, patuhilah Ia, erkemalangenlah man baNa. Itu kata-kata kunci yang menjadi sikap manusia di hadapan Tuhan. Jadi, yang pertama yang dituntut Tuhan adalah manusia atau bangsa Israel itu memiliki sikap yang patuh, percaya, erkemalangen. Adi bahasa Indonesia, ada satu kata yang sangat, apa ya, memiliki makna yang dalam. Sunatlah hatimu. Sunatlah hatimu, nina. Jadi, kalak enda dah kam lit tradisina sunat. Si ngertikenca bahwa orang yang bersunat adalah sudah diakui menjadi bangsa Tuhan, gitu ya. Jadi ini bukan lagi sunat lahiriah, tapi sunat hati yang menyatakan bahwa hati itu, manusia itu sudah menjadi milik Tuhan bage. Menyatakan bahwa manusianya yang sudah menyunat hatinya adalah bangsa sikerajangen Tuhan. Tidak lagi melakukan hal yang dia inginkan, yang bertentangan dengan kehendak Tuhannya bage. Jadi enggo ngendesken dirina man Tuhan, enggo jadi sikerajangen Tuhan, enggo ate-ate Tuhan bage. Kai sura-sura Tuhan man bana, itu yang dilakukannya. Itulah orang yang menyunat hatinya. Jadi menyembah Tuhan itu adalah memberikan sepenuh hidupnya gitu. Bage si ituntut Tuhan. Sembahlah Tuhan Dibatandu, erkemalangenlah man baNa, sunatlah hatimu, peridiken pusuh peratenndu. Bage sura-sura Tuhan man kalak Israel bage kira-kira. E makana dung si dei, ai arus ka nge enda kalak Israel enda ngusih ntah pe ngumban karakter Tuhan. Ngumban karakter Tuhan. Kai karakter Tuhan? La rayo-wayo. La nggit ngalo sogok. Enda maksudna kekelengen Tuhan, bahwa kalak si erkemalangen man Tuhan e, ia aturna, iumbanna kai si isuraken Tuhan, kai sifat Tuhan, gitu ya. Iumbanna, la ia rayo-wayo bage. La ia ngaloken sogok, ya. Artinya, ngaloken sogok supaya melakukan hal yang tidak berkenan di hadapan Tuhan. La bage. La bage ate Tuhan. Bage kira-kira. Seterusna, karakter Tuhan si la rayo-wayo enda, enda lit piga-piga ikatakenna, enda menyangkut telu oknum. Yang si pemena, anak melumang. Si peduaken, diberu balu-balu. Si peteluken, kalak pertandang. Si telu e me objekna bage. Anak melumang, diberu balu-balu, kalak pertandang. Jadi si telu e memang orang-orang yang biasa termarginalkan ya, tersingkirkan. Adi bas kalangen Israel ndube, adi anak melumang ras diberu balu-balu, ya, iakui nge ia keluarga, tapi biasana perlakuan bagi dia itu kelas dua, ya. E makana adi bas bahasa Indonesia memang tipis pengertian tempa iakap, ya. Katakenna, ijagana kebujuren, idalankenna man anak melumang. Itu karakter Tuhan. Adi bas bahasa Indonesia lebih jelas katakenna, membela hak anak yatim dan janda. Jadi, kebujuren si imaksudken i jenda adalah adanya pembelaan terhadap kaum miskin. Bukan miskin, terhadap kaum termarginalkan. Tuhan ada di pihak mereka untuk membela anak melumang, janda, atau diberu balu-balu yang selama ini terpinggirkan. Adi lit hakna deh kam biasana, la kap ia lit dalan nuntut enda bage. Adi enggo mate perbulangenna, atau mate bapana ndaina bage. Maka Tuhan ada di pihak mereka. Jadi adi Tuhan di pihak mereka, kam anak Tuhan, samalah kam pun ada di pihak mereka, bage me atena. Jadi ndalanken kebujuren itu adalah membela hak mereka. Maka si peduaken mengasihi, erkeleng ate nandangi pertandang. Mbarenda, keleng ate e kan memberi rasa nyaman kan, kalau pertandang tidak terlalu nyaman hidupnya kan, karena dia tandang. Apapun bisa perlakuan sama dia karena dia tandang-tandang bage. Kurang diperhitungkan harganya. Tuhan juga berdiri di pihak mereka. Tuhan juga memperhitungkan harga mereka bage. Jadi katakenna, kam pe nai tandang. Ula kalak ingetndu, harus keleng atendu kalak tandang nina. Jadi Tuhan mengajak orang Israel itu, dia berpihak pada orang yang biasa gua igas-gasi bage adi kalak tandang. La iperhitungken hakna. Ula ka min kalak Kristen pelaku-pelaku si la adil. Sebab kita pe lit nge ngalami si enda, sentabi aku kekelengen Tuhan. Bicara to the point lagi ya. Lit nge bas jabu e, tah enggo dilo Dibata seninandu bage. Enca lit anakna. Jangan remeh sama mereka. Kita misalnya si diberu. Kita lit denga perbulangenta cimbang tah enggo dilo Dibata perbulangenna. Jangan sepele. Nggak usah jauh-jauh dulu. Pertandang apa segala macam yang di samping-samping kita ninta enggo ndauh ia. Si ndeher saja dage ras kita. Si ndeher ras kita. Anak cimbangta si enggo dilo Dibata. Anak seninanta si dilo Dibata. Bagaimana Anda memperjuangkan haknya ketika membagi warisan? Malah ndauh-ndauh. Enam si kalak Kristen perlu kal ia komit dengan imannya. Tuhan berpihak pada mereka nina. Kita pe enda kalak Kristen kita melalang kita tandang. Ula kita sepele dengan orang kalak si tandang-tandang ku kutanta, entah ku daerahta. Kita yang memberi rasa nyaman buat mereka bage. Bage nina Tuhan, kam pe nai tandang, dipelihara kam di tempat orang lain bage. Dipelihara Tuhan kam bas inganndu tandang mbarenda Mesir 438 tahun bage. Maka ula lupa. Nah, alu bage, kebujuren si imaksud enda adalah kebujuren artina endam si iban bahasa Indonesia. Situhuna tuntutan Tuhan nina adi bahasa Karo, adi bahasa Indonesia judul perikop enda, seruan mengasihi Tuhan dan mengasihi yang lemah bage. Endam situhuna tuntutan Tuhan. Jadi kita berpercaya kepada Tuhan dan itu membuat kita bisa mengasihi lagi orang lemah. Karena kita menyerahkan diri kita kepada Tuhan, Tuhan memakai kita menjadi dirinya untuk mengasihi yang lemah. Jadi kita mengasihi yang lemah atau membuat kebenaran itu karena kita sudah mengasihi Tuhan terlebih dahulu. Sudah menyatakan atau sudah merasakan menerima berkat yang luar biasa sebagai bangsa pilihan. Kalau dulu bangsa pilihan masuk menjadi bangsa Israel, kalau sekarang bangsa pilihan masuk kerajaan Allah, masuk menjadi anak-anak Tuhan, memastikan kehidupan kekal. Adi e dasarta engkelengi, iya, ini cukup luar biasa ya. Kita akan bisa berlaku bujur. Bujur itu adil, benar, berpasrah diri kepada Tuhan. Bagem situhuna sura-sura kata Dibata bas minggu enda, termasuk kita memperlakukan kekelengenta yang ada di unit diakonia ini. Inilah perlakuan GBKP untuk mereka. Siapa itu GBKP? Saya dan Anda. Kita akan melakukan yang terbaik buat mereka. Mereka bukan golongan yang termarginalkan. Mereka sama seperti kita yang harus mendapat kasih sayang Tuhan. Tuhan mengasihi mereka, Tuhan ada di pihak mereka, sehingga kita juga mengasihi mereka karena Tuhan juga ada bersama dengan kita. Bage, sura-sura Tuhan, i bas bahan PJJ-nta minggu enda, jadilah kita pelaku-pelaku kebujuren, sehingga apa yang Tuhan mau dari kita bisa kita lakukan. Tuntutan Tuhan menjadi kehidupan bagi kita, menjadi kenyataan perlakuan, perbahanen i bas kegeluhenta. Tuhan si masu-masu. Bujur.